Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík Epril 2019, cónibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetor mamolare tahkik goríbolla buli hoiyóre military torfóttu kuñrum baindé dé híbaye dokument ókkol faiyé buli hoiyóre gotá hailla boyan goijjé. Fattorkillar elakat pablikor farattún Arkan armiye kaba loiyóre militaryr ikká guli salar buli militaryr torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Arkan armi adde militaryr dormiyanor lorair hóbor leikké dé Irrawaddy Newsor editore Bormar militaryr torfóttun kes goillé. Hóboror tofsil. Arkan estetor mamolare tahkik goríbolla buli hoiyóre Bormar decor militaryr torfóttun kuñrum baindé dé kuñrum híbaye dokument ókkol faiyé en hoiyóre Bormar decor militaryr torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Bumucóu Zomin Tunge gotá hailla hoiyé. Arkan estetor mamolar babote dokument ókkol dibolla buliyóre Eprilor 2 tarikor mazé kuñrum íbaye elan goríyóre baade dokument ókkol iín faiyé en hoiyóre Bormar decor militaryr torfóttun gotá hailla boyan goijjé dé héçe hoiyé dokument ókkol ziín faiyé híin militaryr kanun mozin ehón sufaiyóre rakíbo. Mamolare saik goríyóre baade kuñrumor faisala loiyóre ziín niki ficottún nelai diya foré híinore nelai dibo en hoiyóre militaryr torfóttun gotá hailla boyan goijjé dé héçe hoiyé. Militaryr torfóttu kuñrum baindíyore saik gorédde iín kiyólla en hoilé military ókkole ziín niki Arkan estetor mazé ham goijjé iín kanunor uore goijjé, kanunor uore nogoré dé híinore militaryr torfóttun sáza diyé ar military ókkolore sámmettu mozbut goríbar monca loiyóre ham ókkol iín gorí zar en hoiyóre militaryr torfóttun gotá hailla boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Militaryr boyanore sailé Arkan estetolla buliyóre militaryr torfóttu zibá kuñrum baindí diyé, kuñrum híbaye military ókkolore basaibolla buliyóre kucíc gorédde yián dehá zar en hoiyóre kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole hoór. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Arkan armiye pablik ókkol táke dé farar mazé kaba loiyóre Bormar decor militaryr uore lorai salar, guli salar en hoiyóre militaryr torfóttun gotá hailla boyan goijjé. E macor 17 tarikor mazé raitta Fattorkillar elaka ziyán niki Boundou buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé Arkan armiye pablikor farattún militaryr uore guli salonor zoriya militaryr torfóttu wafes guli sala foijjé en hoiyóre militarye boyan goijjé dé héçe hoiyé. Militaryr torfóttu e macor 18 tarikor Fattorkillar mazé thóor ókkol loiyóre pablik ókkol loi dol óiyoré Arkan armyre saport nogoríbolla, Arkan army ailé militaryre dahái dibolla buliyóre militaryr torfóttun pablik adde thóor ókkol loiyóre dol óiye dé thaimor mazé aros goijjé. Militaryr torfóttun héndilla hoiléyo Arkan armyttu hotá hoibar ejazot asé dé, kintu kaiye pablikor farar mazé añára kaba loiyóre honodin militaryr uore guli salaiyí dé nái. Militaryr torfóttu héndilla noya elzam lagon mani ziín niki militaryr atarafor mazé pablikor fara ókkol asé híinore dóngco goittó mon óiye dé hétolla buliyóre militarye héndilla hoór en hoiyóre kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Kaintukkar boyanor mazé héndilla hoiléyo e macor 17 tarik raitta Boundor farar mazé ziyán niki iskul asé, iskulor mazé kaba loiyóre militaryr ikká Arkan armye lorai salaiyé. Raitor 11 baze militaryr hedkuataror ikká doin dahóttu adde fuk dahóttu kaba loiyóre militaryr ikká guli salaiyé en hoiyóre militaryr torfóttun gotá hailla boyan goijjé dé héçe hoiyé. Mog bagi adde militaryr dormiyanor lorair hóbor leikké dé Irrawaddy Newsor editor Kuye Ni Ku hóde híbare gotá hailla Bormar decor militaryr torfóttun dóriyóre sétuye ubodde pouma 66 gañji hóde híba loiyóre kes goillé. Military adde Mog bagir dormiyanor mazé lorai óiye dé thaimor mazé Irrawaddy Newsor torfóttun oittorfiya hóbor leikké en hoiyóre editor híbare gotá hailla fulice bon goríyore híballa buliyóre kes goillé. Héndilla aró Bormar decor insánor hókolla buliyóre ham goré dé uggúa furan militaryr buji Nay Myo Zin hóde híbare adde ar uggúa filinor director Minthai Kukuji hóde híinoreyó militaryr torfóttun kes kúliyóre Matiya Attinna Sattuemu hóde moddima dara ókkol diyóre hítarallá yó kes kúille. Ehón Bormar decor mazé NLD-r hókumot uçíyoré midiyar azadi adde Ar azadir sáte honó ekkán abas tulóde mamala inor babote beca beci pabondi aigiyói. Military torfottún agottún aró mamala inor maze pabondi lagaiye en hoiyóre insanor hókolla ham goréde Human Rights Watch or torfottún gotá háilla boyan goijjé. Yián óilde RFA Burmese News or report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor maze beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or maze lekíle sai faribá.